Паян Пӗтӗм тӗнчери ача-пӑча кунӗ. Ӑна халалласа Шупашкарта Ачалӑх калейдоскопӗ уяв иртрӗ. Агрегат завочӗн культура керменӗнче Шупашкарти хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗ чаплӑ уяв йӗркелерӗ. Унта хулари тӗрлӗ садике ҫӳрекен 300 ытла ача хутшӑнчӗ. Ачасем пирӗн пуласлӑх. Вӗсем мӗнле ҫитӗнсе мӗнле ҫын пуласси пирӗнтен, аслисенчен килет. Ҫакӑн пек уявсем туни ачасене малалла та ҫитӗнӳсем тума хавхалану парать. Уява клоунсемпе аниматорсем уҫрӗҫ. Ачасем валли вӗсем тӗрлӗ енлӗ аталанма пулӑшакан мастер-классемпе савӑнӑҫлӑ вӑйӑсем хатӗрленӗ. Кунтах Юмах вӑрманӗнче шкул ҫулне ҫитменнисем пичӗсене сӑрласа мультфильмри сӑнарсен вырӑнӗнче пулса курчӗҫ, супӑнь хӑмписемпе вылярӗҫ. Ман ача Ника 80-мӗш садика ҫӳрет. Пире ҫак уяв пирки воспитатель каласа пачӗ. Ачапа шутларӑмӑр та хаваспах килтӗмӗр. Мечӗкпе те вылярӑмӑр, шашкӑлла та вылярӑмӑр. Хӑш-пӗр ҫӗрте ачасем сӑрлаҫҫӗ, хӑйсен творчествине кӑтартаҫҫӗ. Тата питӗ килӗшрӗ вӗсем мӗнле юрлама пултарнисене кӑтартни. Пӗчӗк хӑнасене кӑмӑлтан савӑнма темиҫе залра вуншар лаптӑк хатӗрленӗ. Пластилинпа, хӑйӑрпа, тӗрлӗ теттепе вылянипе пӗрлех тавракурӑма аталантаракан хӑнӑхтарусенче хутшӑнчӗҫ вӗсем. Ку уявра эпир пӗрремӗш хут килнӗ. Уявра питӗ савӑнӑҫрӗ. Аниматорсем, кушаксем, шӑшисем. Ман ача питӗ савӑнчӗ. Тӗрлӗ мастер-классем кӑтартрӗҫ. Тепӗр ҫул ҫапла пулсан тепре килетпӗр, чӗнсен пире садикран каласан. Ку уяв пӗрремӗш пулнӑскер эпир шана пулма малашне те пуласса. Тӗрлӗ мастер-классенче питӗ килӗшнӗ те ачасем савӑнчӗҫ паянхи кунпа. Ятарлӑ концерт хыҫҫӑн ачасем дискотекӑра савӑнчӗҫ. Вӗсен кӑмӑлне ҫӗклени ашшӗ-амӑшӗшӗн те чӑн-чӑн уяв пулчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Михаил Солин.